ମୁଁ ସକାଳେ ବୁଲିବାକୁ ଯାଏ। I go for a walk in the morning. I go for a walk in the morning. ପୁରୀରେ କେଉଁଠି ରହିବା ଠିକ୍ ହେବ? Where should I stay in Puri? Where should I stay in Puri? ଯଦି ସେ ଆସେ ତମେ ତାକୁ କହିବ କି? Will you speak to her if she comes? Will you speak to her if she comes? ମୁଁ ତାକୁ ପଠେଇବାକୁ ନିଷ୍ପତ୍ତି କରିଛି। I have made up my mind to send him. I have made up my mind to send him. ତାର କାମରେ ମୁଁ ଖୁସି ନଥିଲି। His work was quite disappointing. His work was quite disappointing. ତୁମର କୋଟ୍ ମୋ କୋଟ୍ ଭଳି ନୁହେଁ। Your coat is not like mine. Your coat is not like mine. ତୁମେ ଭୁଲ ସଂଶୋଧନ କରିପାରିବ ନାହିଁ। You can't correct the mistake. You can't correct the mistakes. ବହୁ ଲୋକେ ଏକଥା ମାନନ୍ତି। Most of the people would agree with it. Most of the people would agree with it.